Ilizwe loMzantsi Afrika lusedabini lokugutyula abemi bangaphandle abangenazo neempepha kweli. Abahlali benza umsebenzi omele bawenziwa ngurhulumente, kodwa ngenxa yomthetho otyhefeleyo eli abantu basebenza ngezandla zabo. Nanjengoko imibimbi phezulu ingumlo jikelele, umasipala waseRhini usurprise abahlali ngeebhaki ezintsha endaweni yaQuantum esithi ziza kuphucula iinkonzo zoluntu. Abahlali bavakalise elithi umasipala ubabhida ngosuke athethe i-English endaweni yesiXhosa, basebenzisa amagama amakhulu afana no-vehicles xa besiza eluntwini. Have one of our vehicles stuck in the road, then we'll have a workshop responding to that. So they are given a new vehicle now. They've had one, but it was the last time it was bought, it was in 1987. Most of our fleet, we have an aged in fleet. Some are back in date, especially from dating back, especially from the fire department. Inkulu baphathiswa yeli uPhapha Mavudu nanjengoko ekutyelelo lwaseburhulumenteni ePakistan ngenjongo zokuqinisa ubudlelwane ukuze urhulumente wakhona ahlawule iindleko zamaPakistan amithisa ozikhona beli. UPax nanjengoko eshiye uRhini ukuba alawule ngelixa engekho, udanile zizinto ezenzeka ngelixa engekho. Intombi yakwaVudu kulindeleke ukuba igaleleke kweli kule mpelaveki nanjengoko kubonakala kusonakala kwelo laseMakhanda. eRhini alitshoni lingenandaba, ndingu-Unathi Hala, ndiseMakhanda.